C'est le 15 août, la grande fête, le jour si longtemps attendu. Le sacristain aux pieds tordus carillonne à fendre la tête. Et la fanfare de Tréguier, bonne à coup sûr parmi les bonnes, fait un grand renfort de trombone, un bruit qu'on ne peut oublier. Est-ce un pardon? Est-ce une foi? Le Gouenardant coule à plein bord, on boit la santé des morts, pauvres gens qui n'ont plus à boire. Des fûts largement défoncés, coule à flot le cidre mystique, le roquet se mêle au cantique, la danse au chant des trépassés. Mais la prière est si fervente qu'au calvaire on entonne en chœur, si sincère le pauvre cœur, entre l'ivresse et l'épouvante. De fins garçons tôt sont venus, de la mer ou de la campagne, l'huron que la Vierge accompagne, tous ivrognes, tous ingénus. Ils sont venus du bout du monde, de Trégastel ou de Plumeur, compagnons de joyeuse humeur, gais pèlerins à tête ronde. Plus d'un marin est débarqué, tout goudronné de la grande île. D'autres arrivent de la ville, de Loinec ou de Saint-Quay. Puis voici la horde fidèle, des commères au maigre cou. Elles font sur leurs vieux genoux trois fois le tour de la chapelle. Triste à mourir comme un adieu, se traînent leurs boiteuses antiennes. Elle rejoint, humble chrétienne, celle des pauvres du bon Dieu. Ah, oh, tous ces pauvres sous la porte, boiteux, galeux, rigneux, lépreux, comme ils sont beaux les malingreux, les yeux morts dans la face morte. Leurs cris aigus déchirent l'air, comme la cloche des dimanches, mais là-bas, que de coiffe blanche, folle mouette sur la mer. En châle jaune, en robe noire, ce sont les belles d'alentour que guette le rustique amour, cent fois plus doux qu'on ne peut croire. Les jambes pendant sur le mur du cimetière où sont les roses, elles vont entendre des choses qui leur feront un cœur d'azur. Et la fontaine de la Vierge, qui n'y voudrait tremper ses mains? On y court par tous les chemins, on s'y presse comme à l'auberge. Car c'est l'eau pure, sans défaut, qui dissipe l'ombre mortelle. Nulle part on en voit de telle, sa grande vertu vient d'en haut. Si la couleur en est peu franche, elle ne guérira que mieux. On s'en frotte sans fou les yeux, on en verse un peu dans sa manche. Et Notre-Dame sait très bien qui mérite d'être à la fête. Qu'elle fasse un signe de tête, l'aveugle renverra son chien. Allez donc, troupeau lamentable, procession des affligés, on portera les plus âgés, tous en place à la grande table. Échappez-vous de la prison, stropia et paralytique, marchez dans le vent des cantiques, à l'éternel guérison. Pauvre, tendez votre besace, qu'il y tombe un rayon de miel. Aujourd'hui s'entr'ouvre le ciel, et tout chrétien trouve sa place. La richesse est aux indigents, la santé revient aux malades. Avec de joyeux camarades, j'ai bien ri de ces bonnes gens.